สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Wow. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ k'awꞈ hpaw jaˇ k'o kaˆ jaˇ lawˬ le, maˇ k'awꞈ hpaw k'o eˬ haw. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ bon te leh awˬ, teˇ g'aˇ teˇ like le, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ te te fuiˍ laˇ mehˍ. Teˇ te te le, maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ nyi nyi le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, shehˆ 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 fuiˍ laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ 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 leh, yaꞈ puiˉ haˉ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ bon te leh le, ngaˇ ngaˇ le, ha ha ha, ha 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 le, ha lehˬ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ mawˬ gaˇ ve le, ngaˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, ngaˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ ma ehˉ, Laˇ huˍ paˍ ehˉ kaꞈ, Messenger hpawˇ htaˇ laˬ ve, eˬ le, aˬ teˇ hkui hk'awꞈ laˇ le, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve htaꞈ pa taw, shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ, eˬ le, ha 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 ceˇ, a lo laiˉ g'aˇ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Ha lehˬ dawˇ sha ve lehˬ, daꞈ ve awˬ bon yoˬ le. Laiˉ g'aˇ ngaˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le, teˇ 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 feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ maˇ loꞈ e gaˬ sheˍ le, YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Mvuhˇ naw ehˉ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw ceˇ le. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh awˬ nawˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ, มาแล้วครับ ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpawˇ do kaꞈ laˬ awˬ ceˇ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaꞈ awˬ ha kaꞈ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon jaˇ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpawˇ do kaꞈ loꞈ la leh awˬ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ ve. Laiˉ g'aˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw ceˇ le, awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. คนดีนะ caˬ daꞈ te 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 ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw ceˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw. ผาหมี hpawˇ ve awˬ nyi ma le, น้อง Arisa kaꞈ le, สวัสดีค่ะ จากผาหมี ceˇ, สาระ caˬ sehˉ kaꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ le, ประพันธ์ kaꞈ le, Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ taˆ la ve chaw teˇ hpaˍ, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ teˇ peuˬ teˇ peuˬ g'a ga nyiˉ hpehˇ a laˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ le กดถูกใจ le a ciˉ g'a ga te a laˇ le, liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˆ a laˇ mehˍ. Caˬ htawˇ Laˇ huˍ k'oˆ leh, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ, bvuhꞈ la puiˉ jaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na piˇ a k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Law chehˇ ve mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Law haꞈ yuˬ chehˇ ve naˉ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve aꞈ. Awˬ hk'e le laiˉ g'aˇ loꞈ la leh a, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, awˬ ha teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ hoˬ. A loˬ, hpu cawˬ k'o awˬ ma kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o chi beuꞈ chi le a loˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, sa taˇ g'aw nyi kaꞈ, g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yuˬ a le. Chaw yaˇ kaꞈ hpu cawˬ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ te g'a law k'oˆ ma. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve te g'a law k'oˆ ma le a loˬ hpu cawˬ k'o. Maˇ daꞈ le. Taˇ henˇ yuˬ mehˍ, taˇ henˇ yuˬ mehˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ henˇ yuˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ henˇ yuˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ naˉ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ le. กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ hk'e taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh htaˇ awˬ sa taˇ yuˬ teh maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, tawˇ yaw laˇ maˇ g'a heꞈ ve naˉ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ le, กดไลค์ le, กดติดตาม te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn vaiˇ jaˇ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ yaꞈ nyi leh, sehˆ ha pa maˇ chaꞈ ha pa awˬ hk'aw lo 15 nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ loˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, 15 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 19 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ภาคอีสาน leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le. Chi teˇ nyi nyi le yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 18 nyi awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ lehˬ, 35 taˍ leh 42 องศา hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 19 nyi taˍ leh 21 nyi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh teˇ kaꞈ teˇ ti vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ 30 เปอร์เซ็นต์ te leh 40 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve law mehˍ. Maˇ law mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, a ciˉ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Haw ve awˬ shaˉ a ciˉ lehˬ k'awꞈ hkehˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le gu heh lehˬ faˍ taˍ cawˇ ve mvuhˇ yeˬ ceh laˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh teˇ kaꞈ teˇ ti vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh taˍ mehˍ. Suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ceˇ. เปอร์เซ็นต์ kaꞈ maˇ law le, 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ oˇ hk'e yoˬ law mehˍ le. Suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'ai tuˬ law mehˍ. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ k'ai tuˬ law le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ k'o, aˬ miˍ toꞈ jaˇ leh le chi teˇ hkui mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma behˇ hoˆ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ a ve ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ ve naˉ, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ chaw le, mvuhˇ haw shaˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬ tcuhˉ pehˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ tuˉ a la maˇ k'oˆ laˇ, mvuhˇmiˬ paˇ awˬ tuˉ a la kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ tuˉ kaꞈ la kaꞈ, cawˬ paˇ oˇ paˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ dawꞈ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ mvuhˇ haw hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a tcuhˉ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ kaꞈ maˇ moˍ le, laiˉ nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ จังหวัด ceˇ mehˍ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ kaꞈ toꞈ jaˇ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ aˬ miˍ toꞈ leh mvuhˇ hk'aw meuˆ laˬ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, mehˆ nehˉ maˇ mawˬ la yoˬ le. Mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ maˇ gaˬ la yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma behˇ hoˆ a ve laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, mvuhˇ hk'aw shaˉ maˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu jaˇ leh, teˇ hpaˍ naˍ hk'awˇ suhˍ tawˆ ve ceˇ, teˇ hpaˍ tcuhˍ ve kaꞈ suhˍ tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to aˬ maˇ g'a hpfuhˇ law k'o, a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ te naˉ, chaw yaˇ chaw a shu yawˇ awˬ to aˬ g'a hpfuhˇ a laˇ htaˇ leh a yiˇ te ve k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ dawˇ a nyi le nawˬ aˬ miˍ hk'awˇ tuˉ keu aˉ ve htaꞈ pa taw le shu chaw awˬ meuˍ awˬ sehˉ g'a naˍ g'a hkanˍ chehˇ ve, luˬ ve seˆ ve aꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve le dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ dawˇ nyi mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve law k'o le aˬ miˍ teˇ hkui dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la mehˍ. Hk'e k'o chi ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ ti teˇ hpaˍ le aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma behˬ hoˆ maˇ jaˇ leh nyiˉ ehˍ k'ai ve naˉ, nyiˉ ehˍ ve chi teˇ hpaˍ chaw le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ leuˉ k'ai-oˬ ve naˉ, heuˆ la ve le awˬ leuˉ k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ naˍ hk'awˇ hpeh ceˇ, naˍ hk'awˇ hpeh le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ ceˇ le. Oˉ k'oˍ naˍ ve mehˆ suhˍ hpeh mehˆ suhˍ tzuhˆ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ le shaˍ leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui a hpeuˇ saˍ sai kaꞈ teˇ taw law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ toꞈ jaˇ leh le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ ve, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'aw shaˉ maˇ jaˇ leh mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma leh jeꞈ mui duꞈ ehˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 taˆ maˇ jaˇ ve le ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ chehˇ a law mehˍ. Hk'e te leh hk'aˬ hpawˇ maˇ jaˇ le k'oˆ k'o le chaw yaꞈ nyi 15 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa le awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ ve lehˬ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ 300 ไมโครกรัม tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ 245. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ shehˆ อำเภอเมืองเชียงราย le ceˇ haiˇ naˍ baꞈ shehˆ law mehˍ le 234 ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ awˇ le อำเภอเมืองเชียงใหม่ 226. Naˍ baꞈ ngaˇ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง 193. Naˍ baꞈ hkawꞈ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ 160. อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย naˍ baꞈ suhˍ 158. Naˍ baꞈ hiˉ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก 152. Naˍ baꞈ k'awˇ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม 152. Naˍ baꞈ 10 อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี 129 ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ baꞈ teˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw shaˉ maˇ daꞈ ve le naˍ baꞈ teˇ shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันทราย naˍ baꞈ nyiˇ อำเภอดอยสะเก็ด ceˇ, naˍ baꞈ shehˆ law k'o อำเภอเมือง ceˇ haiˇ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ naˍ hk'awˇ suhˍ tawˆ ve ceˇ, laiˉ g'aˇ le hk'awꞈ hk'aw naˍ ve, laiˉ g'aˇ tcuhˍ ve ceˇ, tcuhˍ ve le, hk'ehˆ hk'ehˆ tcuhˍ ve tcuhˍ jaˇ e leh awˬ le suhˍ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ องค์การอนามัยโลก มาตรฐาน teh a ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ PM 2.5 awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ ve 30 pun hpaˆ ceˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ-oˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ le sa taˇ hpawˇ awˬ ha teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a lo hk'e taw taw kaꞈ k'ai-oˬ mehˍ. Mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ suhˍ kaꞈ hpehˇ-a mehˍ le awˬ baˬ hpawˇ awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ ca g'aꞈ toˇ piˇ-a nyi le. Kaˇ hk'aw mui-a toˉ k'o a tcuhˉ hkeh-a k'oˆ le mawꞈ htawꞈ g'aꞈ piˇ-a nyi a lo mehˆ kehˬ maˇ keu-a k'oˆ leh mehˆ hpehˇ ve le. Mehˆ suhˍ hk'aw loꞈ la laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ te toˇ ve law k'o kaꞈ le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˇ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ keu toˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ e leh le ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la chehˇ-oˬ ceˇ. Chaw nyi a nyi sheˍ le yaꞈ nyi 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ le htawꞈ g'a taˍ ve awˬ ha yoˬ le chi le. Ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hk'aw shaˉ maˇ jaˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Vuiˇ kuiˬ hpawˇ law k'o mehˆ kaꞈ maˇ moˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ hk'e taw taw taˇ g'aꞈ gehˬ ceˇ le. A ma te leh k'oˆ k'o, vuiˇ kuiˬ awˬ le mehˆ hk'a dehꞈ nyi maˇ mawˬ naˉ. A ma te leh k'oˆ k'o mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma beh hoˆ maˇ jaˇ. Hk'e k'o awˬ baˬ hpawˇ te toˇ ve law k'o kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˇ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu toˇ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma awˬ leuˉ k'ai maˇ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ-e ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi kaꞈ lo ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Aˬ miˍ faiˇ paˍ dawˆ pehˍ paˍ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le, a lo aˬ miˍ faiˇ paˍ haˉ hpawˇ aˬ dawˆ pehˍ leh hkui sheh chaw le, faˆ taˆ piˇ ve law k'oˆ ma lo, ce ve ceˇ naˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ pa taw le, chaw awˬ ha g'aˇ le aˬ miˍ htaꞈ g'a dawˆ pehˍ ve chehˇ kaꞈ chehˇ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'aˆ hk'aw aˬ miˍ tuꞈ a laˇ k'o hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ le aˬ miˍ g'a ga dawˆ pehˍ ve naˉ le. Hk'aˆ jaˇ awˬ tuꞈ a laˇ k'o hk'aˆ hk'aw tuꞈ loꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ daꞈ ceˇ le. Aˬ miˍ faiˇ paˍ le, aˬ miˍ faiˇ paˍ kanˉ te paˍ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ aˬ miˍ dawˆ pehˍ ve le teˇ hpaˍ law k'o, tsuhˆ ve aꞈ kaꞈ g'a hkanˍ le, meuꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, aˬ miˍ maˇ dawˆ pehˍ peuˬ k'o awˬ caˇ la maˇ gaˬ ve aꞈ le. Hk'e k'o, chaw lehˉ g'aˇ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve mehˍ le. Nawˬ hui aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu aˉ ve htaꞈ pa taw le chaw lehˉ g'aˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ ve nyi ma cawˬ leh le, ngaˬ hui maˇ ga daꞈ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ haw shaˉ htaꞈ co leh teˇ geh shaˉ g'awˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ geh g'a ga nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ. Aˬ miˍ taˇ tuˉ keu jaw, aˬ miˍ taˇ tuˉ keu loˍ mehˍ le. Aˬ miˍ tuˉ keu ve jehˆ loˬ le. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ law k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ htaꞈ shaˉ g'awˬ jaˇ ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ suhˍ k'ai la ve yoˬ. K'awꞈ kawˆ tuꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kawˆ tuꞈ uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. A lo, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ naˍ maˇ suhˍ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ htawꞈ g'awˬ g'aꞈ leh g'awˬ htiꞈ tsuhˇ veu leh le, co shu yehˬ hk'oˆ awˬ le, yehˬ hk'oˆ mawꞈ htawꞈ coˇ k'aˉ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma, bawˬ htoˇ hk'e taw taw g'aꞈ naˍ suhˍ le, chaw awˬ ha kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ gaˇ leh, awˬ ha kaꞈ yuˬ taˆ maˍ laˇ ve le a mvuhˬ. Ngaˬ k'oˆ ve ceh k'o nawˬ hui maˇ yonˍ naˍ maˇ suhˍ naˉ hk'e k'o, awˬ ha kaꞈ a tcuhˉ maˍ laˇ haˍ le, sa taˇ hpawˇ ve awˬ ha piˇ laˇ ve naˉ le, nyi a nyi sheˍ le, mawꞈ htawꞈ le g'aꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e taw taw g'aꞈ a naˍ maˇ suhˍ le, mawꞈ htawꞈ g'awˬ zuhˆ g'aꞈ leh coˇ shu yehˬ ku a ve awˬ hk'oˆ, yehˬ beh a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ pawˆ taˆ e ve ceˇ. Chi ve chi awˬ le, a lo, Indonesia chaw k'oˆ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, Indonesia chaw ceˇ le, mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, yaˇ miˇ ma law mehˍ le, mawꞈ htawꞈ oˇ awˬ hk'aˇ le g'awˬ suhˉ jaˇ leh le co, yehˬ hk'oˆ awˬ k'ai heˍ ve ceˇ k'oˆ ma le, shu mawˬ paˍ kaꞈ cheˇ k'ai naˉ, yawˇ maˇ kaꞈ cheˇ k'ai ve le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ coˇ k'aˉ leh k'awꞈ yaꞈ la tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ceˇ. Eˬ, le hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, อุบัติเหตุ k'oˆ ve chaw maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ le shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, luˬ ve seˆ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ htaˇ law k'o bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ taˇ caˇ taˇ dawˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma ceˇ k'oˆ ma le, Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ ve yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ miˇ ma ceˇ oˇ hk'aˆ paˍ kaꞈ maˇ heˆ, mawꞈ htawꞈ g'awˬ zuhˆ g'aꞈ leh hk'ai te g'aꞈ naˍ maˇ suhˍ shu yehˬ hk'oˆ ngawˇ heˍ ve ceˇ le, beuˬ k'oˆ beh a ve awˬ hk'oˆ le, coˇ hkaˇ leh k'awꞈ yaꞈ la tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve ceˇ, a lo kawˆ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chi le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ nyi le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ hk'awꞈ le le, le teˇ hk'awꞈ le le, 15 nyi 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw yaˇ uiˍ la ve maˇ k'oˆ, uˉ nawꞈ nehˆ laꞈ lehˆ ve maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ leh g'aˇ jehˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ lehˆ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, zuhꞈ muiˉ k'a ve chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ cawˇ ve naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw uˉ nawꞈ nehˆ le g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ le hk'a dehꞈ kanˉ maˇ te lehˬ le, uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ laꞈ lehˆ cawˇ ve hk'e le, a shaꞈ hk'aˇ suh uiˍ la cawˇ ve hk'e le kaꞈ uiˍ la maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ g'a tuˬ awˬ pon a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ สมาคมการแพทย์เพื่อการนอนหลับ นอนหลับ k'oˆ ve hpawˇ naˉ le, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve chaw teˇ hk'awꞈ le le ceˇ le, 3 ha pa maˇ chi ha pa 21 suhˉ suhˉ peuˬ 5 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ nyi chi teh a ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve htaꞈ le a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ nyi chi teˇ hpaˍ chi hk'e teh laˬ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ mehˍ teˇ yanˇ leh teˇ yanˇ le, zuhꞈ muiˉ k'a ve mehˍ hk'aˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ ชั่วโมง zuhꞈ k'o le ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ pon daꞈ ve le, hk'aˬ hk'e maˇ g'a zuhꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ awˬ yanˇ hk'aˇ suh pehˬ taˍ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ taˍ paw la leh 3 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve a le 14 ชั่วโมง taˍ leh 17 ชั่วโมง hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ chaw paw la gehˇ heˍ htaˇ k'o zuhꞈ hk'e jaˇ mehˍ le, taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ zuhꞈ ve maˇ awˬ ve zuhꞈ ve teˇ te a mawˬ k'oˆ ma le yaˇ ehˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la gehˇ heˍ ve teˇ moˍ chaw le, teˇ nyi ve a 14 ชั่วโมง taˍ leh 17 ชั่วโมง hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ cawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh 4 ha pa te leh le 11 ha pa le yaˇ ehˉ le, 12 ชั่วโมง taˍ leh 15 ชั่วโมง ceˇ. Shaˍ i k'o shaˍ chiˇ mawˬ mawˬ g'a zuhꞈ cawˇ ve law le. Peuˬ aˉ leh yaˇ ehˉ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la htaˇ teˇ hk'awꞈ taˍ leh nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 11 taˍ leh 14 ชั่วโมง hk'e g'a zuhꞈ cawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ yaˇ ehˉ liꞈ cawˬ yaꞈ a nuˇ ba loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ 3 hk'awꞈ taˍ leh 5 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 10 ชั่วโมง taˍ leh 13 ชั่วโมง g'a zuhꞈ cawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ a nuˇ ba teˇ hpaˍ le taˇ vaˇ awˬ caˇ peuˬ aˉ k'o le yaꞈ teˇ nyi teˇ pawˆ g'a zuhꞈ ve le awˬ lawn k'o, maˇ lawꞈ ve naˉ le taˇ vaˇ maˇ zuhꞈ tcuh k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ hk'awꞈ, yaˇ ehˉ teˇ taˇ taˍ leh le a shaꞈ 6 hk'awꞈ taˍ leh 13 hk'awꞈ naˉ le teˇ taˇ taˍ leh hk'awꞈ taˇ hiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a zuhꞈ cawˇ ve le 9 ชั่วโมง taˍ leh 11 ชั่วโมง ceˇ. Peuˬ aˉ leh yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve teˇ moˍ le chaw yaˇ miˇ haˉ ehˉ hpehꞈ la gehˇ heˍ ve teˇ moˍ naˉ, 14 hk'awꞈ taˍ leh 17 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 8 ชั่วโมง taˍ leh 10 ชั่วโมง g'a zuhꞈ cawˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le yaˇ nehˬ uiˍ la oˬ ve kanˉ te hpehꞈ oˬ ve teˇ moˍ naˉ le 18 hk'awꞈ taˍ leh 64 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ le teˇ nyi ve a 7 ชั่วโมง taˍ leh 9 ชั่วโมง g'a zuhꞈ cawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui chaw mawˇ naˉ a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ 7 ชั่วโมง taˍ leh 8 ชั่วโมง ceh zuhꞈ cawˇ ve ceˇ le k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ shaˍ i k'o shaˍ maˇ chaweh zuhꞈ cawˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ la k'o zuhꞈ muiˉ k'a ve kaꞈ chi maˇ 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 loˍ ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ k'a maˇ g'a k'o zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ ceˇ le. Hk'e k'o zuhꞈ muiˉ k'a ve chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ, nyi ma hpawˇ ve aꞈ heuˆ la jaˇ ve naˉ le zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ law k'o, awˬ to kaꞈ chehˇ sha k'o nyi ma kaꞈ sha jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ a laˇ k'o, nyi ma maˇ sha awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ le, suhˍ yaꞈ hk'e cawˬ law le yawˇ hui dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ taˍ ve awˉ lawˉ teˇ yaꞈ le awˬ g'aˇ cawˬ ceˇ. Teˇ nyi le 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 teˇ hkawehˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ceˇ. Oˇ hk'e te law k'o lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˍ naˉ maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ taˇ caˇ ceˇ. Caˉ leh zuhꞈ e ve teˇ yaꞈ taˇ te ceˇ le. Caˉ leh zuhꞈ e ve chaw zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a mehˍ la ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ jaw k'ai cawˇ ve กาแฟ maˇ k'oˆ แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ tzuhˬ naˉ le, maˇ zuhꞈ e htaˇ taˇ dawˬ ceˇ le. Dawˬ aˉ leh zuhꞈ e ve taˇ te k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ aˉ k'o awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ k'awˉ e lawˬ e k'ai leh nyi ma kaꞈ sha tuˬ ve le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi tuˬ ve hk'a peu eˬ baˬ ceˇ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ le, kaˇ hpehꞈ la k'o kaˇ awˬ lawn k'o kaˇ te kuiˬ ceh baˬ ceˇ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o nyi ma sha k'awˉ leh cawˬ piˇ ceˇ le. Oˇ hk'e k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ k'o ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a tuˬ le zuhꞈ kuiˬ mvuhˇ haw gawˬ ehˍ hpuiˇ ehˍ le zuhꞈ sha tuˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ kuiˬ, nyuˇ ehˍ hk'a dehꞈ te zuhꞈ g'a tuˬ, zuhꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a tuˬ naˉ le nyi haˉ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ shuˉ teˇ hpaˍ taˇ dawˬ ceˇ le, shuˉ dawˬ jaˇ ve chi kaꞈ zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a mehˍ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le ngaˬ hui chaw yaˇ zuhꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le, zuhꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, 9 naˍ riˍ awˬ yanˇ taˍ leh le 11 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ g'uˇ suhˍ le zuhꞈ cawˇ ve ceˇ mehˍ le, maˇ heˆ k'o g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ceˇ mehˍ le. Zuhꞈ muiˉ muiˉ a maˇ k'a k'oˆ kaꞈ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ zuhꞈ ceˇ. Maˇ heˆ law k'o neˇ hui zuhꞈ muiˉ k'a maˇ lawꞈ ceˇ mehˍ, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve naˉ, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma suhˍ a naˍ awˬ suhˍ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ, baˬ vaˉ a naˍ le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ naˉ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. A yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Zuhꞈ muiˉ k'a ve chi kaꞈ chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi 15 nyi lehˬ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ zuhꞈ ceˇ mehˍ le, maˇ heˆ k'o zuhꞈ maˇ bvuhˆ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ nyi zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le zuhꞈ muiˉ k'a ve caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ, chi teˇ tcuhˉ k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ chi a shu kaꞈ laˬ gaˇ jaˇ law k'oˆ ma le. A loˬ, aˉ nyi kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ ทักษิณ naˉ le aˉ nyi htaˇ k'o คลองแม่ข่า laˬ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi law k'o kaꞈ lonˉ awˬ le ทักษิณ le awˬ kaꞈ lonˉ awˬ guˇ to la ve ceˇ le. Yawˇ ceˇ maˬ maˇ g'a laˬ ve 17 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Mawˇ kaꞈ mawˇ la-o naˉ chi teˇ hkui law k'o, hk'e k'o yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ lonˉ awˬ laˬ ve ceˇ le. Kaꞈ lonˉ awˬ le ceˇ maˬ ve awˬ ve kaꞈ lonˉ tcuh hk'awꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ le yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ suhˉ awˬ lawn k'o cuˉ le awˬ pa caw naˉ le cuˉ teˇ hk'aˇ pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo liꞈ shawˉ pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ coˇ kaꞈ hpaw pawehˇ ca te la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. นายกเศรษฐา kaꞈ le shawˉ hpeuꞈ law k'o naˉ 7 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ law mehˍ le นายกเศรษฐา laˬ tuˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le taˇ va k'o mvuhˇ chaꞈ chi lehˬ haw jaˇ leh le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le นายกเศรษฐา kaꞈ le ทักษิณ kaꞈ le hk'e te leh สมชัย k'oˆ ve oˇ htaˇ นายก te aˉ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ hk'aˬ maw maˇ g'a te aˉ naˉ hk'e k'o นายก awˬ piˍ nyiˇ g'aˇ leh นายก chi teˇ hkui ve teˇ g'aˇ teˇ geh mui a leh awˬ caˇ chehˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Cawˇ daꞈ haw daꞈ puiˉ caꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ le chaw uiˍ chaw mvuh htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw liꞈ sa taˇ kaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ maˇ ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ ve le shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ laˬ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา kaꞈ le hpaˇ hk'aoˍ ma k'oˆ ve le k'awꞈ maˇ k'oˆ le cawˬ cehˬ nyi a chiꞈ tuˬ ve hpa le g'uˇ nyiˉ le cawˬ cehˬ nyi a chiꞈ tuˬ ve g'uˇ nyiˉ awˉ hk'aˆ paˍ ve naˉ hpaˇ hk'aoˍ ma k'oˆ ve oˇ ve le yawˇ chaw peuˬ laˇ htaˇ yawˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca diˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ piˍ hawˆ tuˬ g'uˇ nyiˉ hawˆ tuˬ ve hk'e le te leh hawˆ k'ai ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve hpaˇ hk'aoˍ ma chi teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ tcuh gaˇ ve ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o hpaˇ hk'aoˍ ma chi le mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ a laˇ k'o shu kaꞈ g'aˇ hteꞈ shaˍ vuiˬ ve naˉ. Peuˬ laˇ htaˇ haˍ htaw a maw k'oˆ le กางเกงลายช้าง k'oˆ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ le กางเกงลายช้าง le hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ a loˉ hk'aˬ ve chaw laˬ kaꞈ le oˇ hk'e teˇ vuiˬ vuiˬ ve nyi sha jaˇ le. Paˇ kaꞈ paˇ e te k'o vuiˬ kaꞈ vuiˬ sha naˉ le haw ve awˬ yanˇ law k'o le. Hk'e te leh la pa k'o le yawˇ g'aˆ hpfuh k'aꞈ cawˬ ve la pa ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'o la pa k'o le teˇ pawˆ g'aˆ hpfuh k'aꞈ ve awˬ ha k'awꞈ te k'ai ve ceˇ le กางเกง le haˍ htaw aˉ poꞈ teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o ceˇ maˬ ve to nuˇ to shaˆ htawꞈ law k'o kaꞈ le to nuˇ to shaˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'awꞈ te leh hawˇ ve ceˇ. A leuˬ le a maˇ kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le suhˍ le suhˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le a shuˍ kaꞈ te taˆ g'a ve htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le mawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ mawˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ k'ai leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ tawˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpu ca ve hpawˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ la ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le นายกเศรษฐา ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ laˬ kaꞈ le aˉ poꞈ veuꞈ a ve ceˇ ลายผ้าขาวม้า ve aˉ poꞈ veuꞈ leh laˬ law le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw gaˬ la peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o นายกเศรษฐา ve awˬ ha kaꞈ a ciˉ maˍ laˇ gaˇ le a ma te leh k'oˆ k'o yaꞈ puiˉ le yawˇ kaꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ le laiˉ yaꞈ peuˬ laˇ htaˇ te tcuh ve kanˉ kaꞈ ca nyi la leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ faiˇ paˍ le hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ te leh nawˬ iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui a mehˆ ngaˆ hkui a mehˆ ku hpawˇ ve kaꞈ le le iˉ kaˆ, cawˬ hk'awꞈ pawˆ iˉ kaˆ taw ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ ve le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ yehˇ ve teˇ hpaˍ lawꞈ maˇ lawꞈ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ca nyi la ve ceˇ le. Awˬ ha kaꞈ taˍ laˇ haˍ le. Mehˆ nyi awˬ ha teˇ maˇ taˇ cheˬ le. ลายผ้าขาวม้า k'oˆ ve le chi, g'uˇ nyiˉ cawˬ cehˬ nyi a tsuhꞈ tuˬ ve le, awˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ le cawˬ cehˬ nyi a tsuhꞈ ve le. Hk'e k'o ลายผ้าขาวม้า kaꞈ na yawˇ kaꞈ vuiˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ maw law maˇ maw maw law k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ลายผ้าขาวม้า chi teˇ hpaˍ kaꞈ soft power teˇ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh teˇ pawˆ le mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ awˬ meh k'awꞈ bvuhˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ นายกเศรษฐา ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo veuꞈ laˬ taˍ ve aˉ poꞈ ลายผ้าขาวม้า ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu la leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ huˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ taˇ kaˍ te ve le mawˇ tawˇ haw ve laiˉ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, taˇ kaˍ hpawˇ te leh g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ g'a ga laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le, teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Chi teˇ law lehˬ chi teˇ ceuˬ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ k'awꞈ loꞈ e shaˍ. Chi hk'awꞈ paˆ awˬ chi awˬ yaˇ hpaˇ la kaꞈ teˇ kiˇ lo ve awˬ ha gaˬ e tuˬ leh chi k'oˆ ma yaˇ hpaˇ la le. Yaˇ hpaˇ la miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ law mehˍ. Chi hk'awꞈ paˆ awˬ le yaˇ hpaˇ la miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ le dawˇ law kuiˬ cawˬ law mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi hk'awꞈ paˆ awˬ chi yaˇ hpaˇ la awˬ hpfuhˇ daꞈ ve law k'oˆ ma le, awˬ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui 89 baꞈ g'a awˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ, saˍ leuˉ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ daꞈ la k'o, teˇ kiˇ lo ve awˬ ha kaꞈ g'a heˆ ceˇ le. Chi ve awˬ yaˇ hpaˇ la naˉ hk'e k'o, chi teˇ hkui maꞈ hpaˇ suh le, chi teˇ ceuˬ chaw gu chuˆ gu hkehˆ ve htaꞈ pa taw, maꞈ hpaˇ suh kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ nawꞈ k'oˆ ma le. Chi teˇ ceuˬ le hk'e k'o, maꞈ hpaˇ suh kaꞈ gu chuˆ gu hkehˆ jaˇ, tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ maˇ nawꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ceˇ. Maꞈ hpaˇ suh kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˇ laˇ oˬ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ taˆ la ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, gu chuˆ gu hkehˆ te k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ maˇ ti g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui maꞈ hpaˇ suh le, maꞈ naˍ oˬ k'oˆ ve naˉ, maꞈ hpaˇ suh chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu la leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ shu g'aꞈ mi ve hk'e le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ laˬ nawˉ peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve nyi ma suhˍ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Co le ศูนย์ประชุม 700 ปี hpawˇ kaꞈ le ศูนย์ประชุมนานาชาติ k'oˆ law ma le co hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mawˇ hawˇ ve pawehˇ lonˉ cawˬ ve mehˍ le, Lana Expo k'oˆ ve le mawˇ hawˇ ve pawehˇ lonˉ cawˬ ve hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˇ hpaˆ k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw k'awˉ tcuh teˇ taw naˉ le, venˇmawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˇ la ve ceˇ. Chi teˇ suhˉ suhˉ nyi hk'a gaˬ ceˇ le, 17 nyi hk'a gaˬ le, co ศูนย์ประชุม le, ศูนย์ประชุมนานาชาติ k'oˆ ve le co hpawˇ le mawˇ hawˇ ve pawehˇ lonˉ Lana Expo k'oˆ ve pawehˇ lonˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, awˬ na sheˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpaˆ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ hkawˍ dawˆ iˍ daꞈ ve ceˇ. Hkawˍ dawˆ iˍ daꞈ ve chi kaꞈ le chaw liˇ vaˇ liˇ pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkawˍ dawˆ iˍ daꞈ ve ceˇ. Awˬ ha kaꞈ taˆ laˇ shaˍ le, teˇ geh nyi leh teˇ geh g'a na k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ ha kaꞈ taˆ laˇ shaˍ mehˍ. Htaiˇ liˇ le, Htaiˇ liˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hkawˍ dawˆ iˍ daꞈ ve te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le Htaiˇ liˇ le, hk'e k'o, liꞈ mehˆ lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ aˉ k'awꞈ mawˬ k'o mehˆ suhˍ chi kaꞈ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˍ dawˆ iˍ daꞈ ve te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ ti hk'a kaꞈ le naˍ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Hto paˆ maˇ feu taˍ laˇ heˆ law le. Le Htaiˇ liˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hkawˍ dawˆ iˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ le. ลงทะเบียน hpuˇ ceˇ, 1000 baꞈ ceˇ mehˍ le g'a ลงทะเบียน ve law mehˍ hkawˍ dawˆ iˍ daꞈ ve le. Awˬ moˍ g'a cawˬ ve naˉ, hk'e te leh awˬ nyi law k'o le, awˬ nyi hkawˍ dawˆ iˍ daꞈ tuˬ ve awˬ nyi law k'o, 23 nyi March ha pa 2024 hk'awꞈ htaˇ ceˇ, awˬ ti le awˬ ti viˉ paˍ paoˇ hawˍ hpaˆ ceˇ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Htaiˇ liˇ hpaˆ 18 le chaw liˇ vaˇ liˇ hkawˍ dawˇ iˍ daꞈ ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. ลงทะเบียน hpfuhˇ ceˇ le awˬ moˍ g'a te shawˍ laˬ ve naˉ hkawˍ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ dawˆ maˇ hpehꞈ le awˬ ceh g'a cawˬ ve. Hk'e k'o ลงทะเบียน hpfuhˇ le teˇ moˍ ve aꞈ 1000 baꞈ ceˇ le. Awˬ nyi le hkawˍ dawˇ iˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ 23 nyi, maˇ chi ha pa 2024 hk'awꞈ awˬ yanˇ 9 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ. Awˬ ti lehˬ viˉ paˍ paoˇ hawˍ hpaˆ awˬ ceˇ mehˍ le. Viˉ paˍ paoˇ hawˍ hpaˆ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ yoˬ hehˉ le hkawˍ dawˆ ve leh, yaˇ miˇ ma hkawˍ maˇ dawˆ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma kanˉ naˆ dawˆ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o kanˉ naˆ dawˆ iˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Laˇ shawˉ kaꞈ teh a ve law le awˬ lawn k'o ลงทะเบียน hpfuhˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hkawˍ dawˆ ve hpawˇ nyi ma pfuhˇ ve law k'o le, chi teˇ hkui hpaw leh laˇ saˍ maꞈ chehˇ ve ceˇ le. Hkawˍ dawˆ ve naˉ le g'a ลงทะเบียน ve law mehˍ 1000 baꞈ ceˇ le. Hk'e k'o dawˆ iˍ daꞈ tuˬ yoˬ naˉ awˬ moˍ g'a te laˬ ve le. Awˬ nyi law k'o 23 nyi maˇ chi ha pa htaˇ ceˇ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ awˬ ti viˉ paˍ paoˇ hawˍ hpaˆ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Htaiˇ liˇ bon paiˇ lonˉ te ve le mawˇ hawˇ ve yaꞈ nyi, mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti mehˇ hkaˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Mehˇ hkaˆ k'ai peuˬ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o ngaˬ geh awˬ k'awꞈ caˉ daꞈ laˬ ve le yawˇ maˇ k'ai a ve meh. Yaꞈ nyi shu laiˉ soꞈ leh awˬ maˇ laˬ ve chaw law k'o maˇ piˇ laˇ oˬ ceˇ hk'e k'oˆ ve k'oˆ leh le, na laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ taˍ le nawˬ hui leh awˬ meh keu a ve law k'o naˉ le, maˇ ca hpfuhˇ chaw Htaiˇ liˇ ve หมายเลขบัญชี cawˬ le oˇ ve hk'aw oˇ keu piˇ a hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ ve law k'o ngaˬ geh awˬ ca laˇ hpehꞈ aw le, piˇ laˇ hpehꞈ aw. Awˬ ti peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui cawˬ leh yaꞈ nyi mehˇ ca hkaˆ la maˇ gaˬ ve teˇ moˍ law k'o le, Htaiˇ liˇ mawˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ piˇ tuˬ ve le หมายเลขบัญชี ngaˬ cawˬ le ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ la hpehꞈ aw, ngaˬ k'awꞈ feu a laˇ hpehꞈ aw mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน awˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh teˇ mehˍ awˬ suhˉ law k'o maˇ hpehꞈ awˬ hehˉ le awˬ lawn k'o biˇ awˬ hk'e k'oˆ a paˆ le. Hk'e k'o Htaiˇ liˇ bon paiˇ lonˉ te ve kaꞈ ha pa suhˉ 4 nyi taˍ leh 7 nyi, 4 ha pa Iˉhpriˍ ha pa 2024 hk'awꞈ awˬ ti lehˬ มหาวิทยาลัยพายัพ le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ peuˬ laˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca geu la hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ law k'o ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a ve concert teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ law k'o liꞈ hkawˇ k'a ve le cawˬ ve ceˇ mehˍ. Liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve tuˉ k'o maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ le liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma saˍ ma na sehˉ g'uiˬ saˍ laꞈ ca ca daꞈ le saˍ ma na mvuhˇ saˍ laꞈ rainbow hui laˬ leh le liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve liꞈ hpu hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o concert cawˬ ve le. Ha pa suhˉ 4 nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, ha pa suhˉ 4 nyi htaˇ law k'o ngaˬ kaꞈ mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ htaˇ law k'o hpiˇ te k'aw te leh le g'a sheh k'ai piˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ la hpehꞈ aw mehˍ le. Bawˆ sehˉ tuˬ naꞈ hk'aw hawˉ tuˬ ve le มหาวิทยาลัยพายัพ awˬ hk'aw lo Htaiˇ liˇ bon paiˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yuˬ la hpehꞈ aw. Ngaˬ ha pa suhˉ 4 nyi leh 5 nyi ceh tiˉ chehˇ ve le. 5 nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ law k'o maˇ chehˇ awˬ mehˍ le, maˇ chehˇ awˬ mehˍ le. 5 nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ maˇ chehˇ oˬ. Ngaˬ nuˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ aˉ hpuꞈ aˉ loꞈ pawehˇ lonˉ te ve htaꞈ le nuˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo nuˇ hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ 4 nyi leh 5 nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ chehˇ awˬ naˉ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ 4 nyi htaˇ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ aw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ la ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o a ma awˬ lawn cawˬ heˆ le naˉ. Hk'e te leh le chaw Htaiˇ liˇ bon tcuhˆ peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ ehˉ liꞈ hiˇ tuˬ ve Kaˇlaˇ liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Kaoˍliˇ liꞈ hiˇ ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ อนุบาล naˉ le เตรียมอนุบาล taˍ leh อนุบาล 3 htaˇ hk'a gaˬ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hiˇ ve, Htaiˇ liꞈ hiˇ ve, Kaoˍliˇ hkawˇ hiˇ ve, sehˆ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ hiˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpaw leh laˇ saˍ maꞈ chehˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ ehˉ le อนุบาล เตรียมอนุบาล taˍ leh le อนุบาล 3 hk'a gaˬ hiˇ cawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ le Kaˇlaˇ liꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ, Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ, Htaiˇ hkawˇ le international naˉ นานาชาติ ve liꞈ yehˬ hk'e le ve yoˬ le. Laiˉ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ hiˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ hiˇ tcuh ve law k'o le Kaˇlaˇ liꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ gaˬ la htaˇ hiˇ ve law k'o maˇ g'a puiˉ law k'oˆ ma le. A shaꞈ gaˬ la k'o le chaw yaˇ chi liꞈ hiˇ ve kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ law mehˍ le. A shaꞈ gaˬ la la laˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ Kaˇ laˇ liꞈ Kaˇ laˇ hkawˇ ka awˬ liˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve law k'o le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˇ g'a puiˉ jaˇ lawˬ le. Chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ henˇ g'a puiˉ jaˇ le, yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ te chehˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ hkuiˉ daw le. Yehˬ hkuiˉ daw leh daꞈ ve law k'o, yehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ maˇ paˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ hkuiˉ daw te maˇ daꞈ ve law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o meuˆ paˆ e la ve le. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'a henˇ ve g'a vuiˬ ve le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ le, a hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ tehˬ tehˬ law k'o, chaw yaˇ chaw awˬ hpfuhˇ maˇ teh law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve chaw g'a vuiˬ yuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heuˆ laˇ ceˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ a maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma, yaˇ miˇ ma ceh k'oˆ a mawˬ le. Yaˇ miˇ ma Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ awˬ taˍ ve law mehˍ. 16 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ le, website online hpawˇ รับสมัคร ve ceˇ mehˍ. Awˉ lawˉ chaw le Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ g'a henˇ sheˍ ve ceˇ. Henˇ leh le, sawꞈ g'a peuˬ ve naˉ, na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o naˉ le, nawˬ hui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te caˇ tuˬ ve law mehˍ le. Chaw กรมการจัดหางาน le chi teˇ hkui yawˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ miˇ ma ceˇ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw a shaꞈ le, a shaꞈ kaꞈ teh a heˆ law mehˍ. 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ k'oˆ ma, saꞈ maˇ oˬ ceˇ, eˬ k'oˆ piˇ naˉ. Yawˇ 40 hk'awꞈ gaˬ ve k'oˆ ma hpehꞈ aw laˇ. Chi hiˉ teˇ leuˉ laˬ heˆ k'oˆ ma ha pa ceh k'oˆ laˇ ve le. Shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh law k'o le, 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh le maˇ geh law k'o awˬ k'e maˇ gaˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heuˆ ceˇ laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ a maˇ k'oˆ mawˬ le, chi ve awˬ yaˇ miˇ ma ceh k'oˆ a mawˬ k'o chi teˇ pawˆ le, 30,188 g'aˇ hk'e le hk'oˆ taˇ g'a ve ceˇ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chaw caˉ daꞈ laˬ ve naˉ le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve กรมแรงงาน le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh chaw chi hk'e ma loˍ k'oˆ leh caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o 30,000 g'aˇ hpaˆ yaˇ miˇ ma heuˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o kanˉ te ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le, muiˬ caˇ hpawˇ ve kanˉ kaꞈ cawˬ law, to nuˇ to shaˆ hu ve kaꞈ, โรงงานอุตสาหกรรม awˬ hk'aw lo kanˉ te ve kaꞈ ceˇ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mvuhˇ cha tsuhˆ ve aꞈ maˇ hkanˍ ve law k'o โรงงาน awˬ hk'aw lo kanˉ te ve kaꞈ cawˬ a le. A lo ngaˬ kaꞈ a shaꞈ awˬ leuˉ k'ai la awˬ leh k'oˆ ma le, a hk'e k'o k'ai gaˇ caꞈ le. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chaw neˉ hui teˇ ha pa kanˉ te ve awˬ le, neˉ hui teˇ hk'awꞈ kanˉ te ve awˬ, yawˇ teˇ nyiˇ ha pa kanˉ te ve maˇ maˇ g'a ve k'oˆ ma, g'a hpfuhˇ daꞈ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chaw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ heuˆ ve ceˇ le, a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ. Liꞈ hiˉ awˬ taˍ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ maˇ heuˆ ceˇ, liꞈ taˇ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ maˇ cawˬ ve chaw le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui hk'aˬ kaꞈ g'a caˇ สมัคร tuˬ le k'oˆ k'o le website le, website chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui ca maˇ mawˬ law k'o ngaˬ geh awˬ na laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le, website กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ceˇ. Liꞈ hk'e te bvuhꞈ keu piˇ a le, กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve le, website chi awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ เมนูข่าวประชาสัมพันธ์ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ loꞈ e ceˇ. Loꞈ e k'o le ประกาศรับสมัครทดสอบภาษาเกาหลีและทักษะการทำงาน k'oˆ ve naˉ le chi tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o ve awˬ hk'aw lo le shu liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'a suh teˇ yanˇ le le neˉ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a piˇ ve naˉ le. Leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˇ na cehˬ ve law k'o kaꞈ le, สายด่วนกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve 1506 le chi ve aꞈ caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ aw. Maˇ heˆ kaꞈ สายด่วนกรมการจัดหางาน awˬ hk'aw lo ve 1699 le chi ve aꞈ caˉ daꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Sa taˇ chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ le, sa taˇ laˬ kuiˬ lehˬ กรมจัดหางาน awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ e ve kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ yaˇ miˇ ma ceh tiˉ heuˆ a k'oˆ ve law le, hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ a maˇ k'oˆ a mawˬ heˆ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma Laˇ huˍ ma naˉ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ e gaˇ ve law k'o le, สมัคร hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ awˬ 16 nyi taˍ leh 17 17 nyi nyiˇ nyi ceh tiˉ le hpaw a ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ free visa laiˉ mvuhˇmiˬ g'a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca guˇ e ve kaꞈ le chi teˇ hkui free visa 15 nyi g'a ve law mehˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ visa chi hk'e piˇ a leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw chi awˬ meh teˇ te luˬ ve k'oˆ ma le. Guˇ tawˆ e ve visa naˉ le oˇ ve te g'a leh k'e free 15 nyi piˇ a leh k'awꞈ k'ai leh teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aw chehˇ a leh ผีน้อย k'awꞈ te ve ceˇ, hk'aw chehˇ a leh kanˉ k'awꞈ ga caˇ ve naˉ, guˇ tawˆ ve visa lawˬ k'ai a ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hk'aw chehˇ a leh kanˉ k'awꞈ te ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw ผีน้อย te a ve le kanˉ hk'aw te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ g'a gu tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve law k'o awˬ leh meuˇ law k'o shu k'awꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Mehˆ k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le visa te tuˬ maˇ loˍ naˉ le 15 nyi g'a ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tuˉ k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ visa lawˬ tuˬ maˇ loˍ, 30 nyi g'a ve mehˍ le. Passport ceh tiˉ loˍ ve le. Passport chaw miˬ cawˇ tawˆ e tuˬ ve mehˍ le. Oˇ ve awˬ g'a cawˬ ve shu mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve law k'o naˉ le, passport g'a cawˬ ve. Passport chaw ngaˇ hk'awꞈ ve aꞈ le 1000 baꞈ ceh tiˉ law ngaˬ ca te a le ngaˬ yaˇ ca suhˍ te piˇ ve, ngaˇ hk'awꞈ yehˇ g'a ve 1000 baꞈ peuˬ ve mehˍ le. Passport te hpfuhˇ naˉ le hk'e te leh awˬ vaiˇ jaˇ law le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw ceh kaꞈ g'a ve law mehˍ le. Passport chi le vaiˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ guˇ e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chi teˇ hkui 35 mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ visa maˇ lawˬ kaꞈ loꞈ e hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ maˇ hpaw laˇ sheˍ mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi maˇ hpaw laˇ heˆ law mehˍ le. Awˬ kaꞈ awˬ nyi ve laiˉ mvuhˇmiˬ free visa piˇ laˇ ve 35 mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ k'o 15 nyi g'a ve le. Hk'e k'o chi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ law k'o 30 nyi g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui passport g'a te ve naˉ passport teˇ ngaˇ hk'awꞈ ve aꞈ 1000 baꞈ le, 10 hk'awꞈ ve aꞈ 1500 law mehˍ le. 10 hk'awꞈ g'a ve naˉ 1500 le. Hk'e k'o ngaˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ, 10 hk'awꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve passport ca te ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรประชาชน awˬ tehˬ tehˬ ve hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve. Hk'e te leh yaˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ g'a k'ai law mehˍ. Awˬ pa ceh k'ai kaꞈ maˇ te g'a, awˬ e ceh k'ai kaꞈ maˇ te g'a le. Awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ g'a k'ai leh sehˇ g'a htoˇ ve law mehˍ le. Yaˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve law k'o, hk'e k'o baꞈ maˇ, a shaꞈ 7 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ baꞈ maˇ cawˬ heˆ ve law k'o ใบเกิด g'a yuˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw le, yaˇ ehˉ a shaꞈ 7 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o baꞈ htawnˍ piˇ-oˬ ve le. Baꞈ cawˬ ve law k'o ใบเกิด maˇ yuˬ k'ai tuˬ loˍ naˉ. Hk'e k'o yehˬ naˍ baꞈ awˬ tehˬ tehˬ ve g'a yuˬ k'ai ve le, บัตรประชาชน g'a yuˬ k'ai ve le. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ passport te ve awˬ lawn kaꞈ hto laˇ ve. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o cawˬ saˍ laˇ kaꞈ awˬ maˇ chehˇ awˬ lawn cawˬ ศูนย์ประชุม le cawˬ chehˇ a ve mehˍ le. Vaiˇ kaꞈ vaiˇ a law te sha jaˇ mehˍ le, g'uˇ suhˉ paˆ yehˬ g'uˇ suhˉ paˆ awˬ le te sha jaˇ le. 1000 baꞈ le ngaˇ hk'awꞈ ve aꞈ, 10 hk'awꞈ ve aꞈ 1500 law le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ yoˬ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ guiˇ aˉ leh mawˬ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o video hk'a dehꞈ k'awꞈ htawnˍ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ taˍ leh maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ le awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ maˇ k'oˆ naˍ hk'aw hawˉ tuˬ heuˆ gaˇ ve law k'o saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le laiˉ g'aˇ yehˇ leh le awˬ caˇ awˬ ma naˍ awˬ tcuhˉ naˍ ve le yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi bawˆ sehˉ leh sehˉ yiꞈ piˇ a leh hkeh la awˬ na na la law k'oˆ leh laiˉ g'aˇ awˬ bon g'a ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Yehˇ a nyi leh daꞈ ve law k'o le caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chaw le teˇ g'aˇ le le yehˇ a leh teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ k'ai ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o hawˬ ve htaꞈ pa taw, a naˍ hawˬ ve htaꞈ pa taw, na e ve hkehˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ g'a yehˇ ve le. Chaw bawˆ dehˆ leh chaw na e ve teˇ yanˇ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ hkehˇ la ve teˇ yanˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ vuiˬ yehˇ a nyi mehˍ. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ kanˉ te hkeuꞈ jaˇ k'o le cawꞈ naˍ k'o hk'awꞈ nawˉ bawˆ sehˉ leh zuhꞈ e k'o mvuhˇ shawˉ naˍ k'o k'ai lawˬ e te a laˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ mvuhˇ cha tsuhꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ tcuhˍ yehˇ naˍ hk'awꞈ hk'aw naˍ ve law k'o naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve le. ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve chi yuˬ teh leh yehˇ piˇ a nyi le uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ kaˇ bvuhˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve le, naˬ ve gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn kaꞈ hto laˇ ve le. G'a gaˇ vuiˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ shoˍ chehˇ ve mehˍ le. K'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ shaˍ laˇ ve, g'a gaˇ vuiˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Oˇ, yaꞈ puiˉ hk'aw mehˆ kaꞈ maˇ g'aw law le. Eˬ le, a lo teˇ g'aˇ tiˉ taw yaw ve htaꞈ pa taw huiˍ jaˇ e laˇ k'o, hk'aw mehˆ kaꞈ maˇ g'aw heˍ le. Teˇ peu eˬ g'aˇ nyi shaˍ le. Maˇ awˬ ve Facebook hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hinˉ k'aw ha g'a hpaˆ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ ka tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ e ne. Ka tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve k'oˆ ma, OK ceˇ le, OK, OK นะคะ นะคะ Oˇ htaˇ เพลงยุค 90 k'oˆ ve le ngaˬ hui a shaꞈ 37 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ law k'o dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Hkehˉ htaˇ le yaꞈ k'a ve naˉ, OK นะคะ นะคะ k'oˆ ve le, hkehˍ hpiˇ kaꞈ cawˬ ve le. 37 hk'awꞈ hk'awꞈ teˇ moˍ ve awˬ maˇ suhˍ mehˍ le liꞈ hkawˇ ceh teˇ g'uiˬ เพลงยุค 90 k'oˆ ve naˉ. Eˬ le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. A hpuˇ ve hehˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le สิทธิชัย le, AJ Mobile kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ na sha jaˇ law ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ คนดี naˉ na tehˉ awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ le, jiˇ miˬ pa kaꞈ awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ le, iˉ yu hpu chu kaꞈ le, TH kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, kuˉ OK kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le สาระ caˬ heh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh hkawꞈ nyi suhˉ nyi g'a jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh teˇ g'aˇ